Talemmast n temdint, tameddit n wass, d 6 u 6 tmeddit d asawen. Siège, la mairie taqdimt i yeqqlen d le musée de la ville de Tizi Ouzou. Akka tettwalim d tazdayt n ttmer dakini di temdint n Tizi Ouzou. Meɛna d ttmer ur yettmaccan ara, voilà. Voilà. Dima zdat uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Ouzou. Ur yessin ara le bâtiment akkin i d-yeddan les photos tiqdimin ar ass-akini. Voilà. Aql-aɣ di tlemmast n temdint. Tessnem akk amkan akkin, di tlemmast n temdint Tizi Ouzou. Ibellireǧen, ils font partie le décor n temdint n Tizi Ouzou, akka tettwalim, sufella ipuṭuyen n trisiti, am wikini i iɛeccen dakini. D acu kan, ttḥadarut, yiwen ubrid yeɣli-d yiwen n lɛecc am wakini, iḥudd Rebbi ur d-yufi ara lɣaci seddaw, sinon yezmer ad iblisin bnadem. En plus de ça, diɣenni, ssewsaxen bezzaf, ma tɛeddam seddaw, il faut faire donc très attention. Ttṣawer tlemmast n temdint, attan d 6:30 tmeddit, qrib lmeɣreb, qrib ad yeɣli yiṭij. Voilà, aql-aken di temdint n Tizi Ouzou. Wagi d abrid yettawin lǧameɛ, yettawin akkin ɣer ama la maison de la culture, temdint n Tizi Ouzou. Voilà, llubya d lehrisa. Ouais. Voilà. Allez, go.